Menyambut Natal wan Tahun Baru 2023, kada hanya tempat-tempat ibadah nang kaya gereja, pasar-pasar tradisional wan modern nang dilakukan pengamanan ketat oleh jajaran personil TNI Polri serta Satpol PP wan Dishub Banjarmasin. Namun destinasi wisata nang kaya kawasan wisata Siring Menara Pandang nang biasanya menjadi titik kumpul warga untuk malam pergantian tahun pun akan dilakukan pengawasan wan pengamanan optimal. Menyambut Natal wan Tahun Baru 2023, kada hanya tempat-tempat ibadah nang kaya gereja, pasar-pasar tradisional wan modern nang dilakukan pengamanan ketat oleh jajaran personil TNI Polri serta Satpol PP wan Dinas Perhubungan Banjarmasin. Namun destinasi wisata nang kaya kawasan wisata Siring Menara Pandang nang biasanya menjadi titik kumpul warga untuk malam pergantian tahun pun akan dilakukan pengawasan wan pengamanan optimal. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV kamarian Selasa 13 Desember 2022. Menurut Ibnu Sina, biasanya di kawasan Siring Tendean akan terjadi kemacetan nang akan berdampak pada arus lalu lintas. Untuk menghindari adanya kemacetan di sepanjang kawasan Jalan Pretendian ini, maka pada malam pergantian tahun nanti, ujar Ibnu Sina, kendaraan roda dua wan roda empat dilarang melintas dengan waktu nang telah ditentukan. Nanti secara teknis dari operasi lilin kepolisian itu sudah mengantisipasi juga. Tadi sebagian sudah dipaparkan. Hari Senin, Pak, ya? Siap. Hari Senin juga akan dilaksanakan rapat kembali untuk pengamanan secara khusus. Berarti untuk wisata 100% di Banjarmasin ini dibuka semua, Pak? Boleh dibuka, ya, tetapi tetap dengan kita antisipasi. Kayak misalnya kalau di Siring itu kan beberapa kali kegiatan kalau kita buka, maka itu terjadi stuck di situ. Jadi tidak bergerak itu dia, sehingga mengurainya itu agak lama begitu. Makanya kawasan itu nanti akan diportal, tidak boleh masuk sepeda motor, mobil-mobil. Kalau mau jalan silakan jalan, parkir di kantong-kantong parkir. Tetapi kalau sepeda motor atau roda dua, roda empat, saya kira pasti akan dilarang untuk masuk kawasan itu dari jam sekian sampai jam sekian, nanti teknisnya diatur. Ibnu Sina menambahkan, bagi warga nang ingin merayakan malam pergantian tahun dengan melakukan berbagai kegiatan di kampung-kampung akan diberikan kelonggaran.